Tere taaskõik vaatajad, Kristjan Kümmela taas kord siin. Nagu te ilmselgelt selle video pealkirja järgi võite aru saada ja ka selle järgi, mida ma siin vahepeal Facebooki olen postitanud, siis te kõik teate, et tänane video on pühendatud sellele, et ma räägin teile natukene lähemalt ise endast ja kõigest sellest, mis on vahepeal koolis toimunud, mis oli ka põhikoolis ja keskkoolis. Asi on selles, et ma tahan inimestele natukene näidata rohkem välja, kes ma tegelikult olen, sellepärast, et suurem osa neist arvab, et nad teavad minu kohta palju, kuid tegelikkus on see, et nad ei tea tegelikult minu kohta eriti mitte midagi. Eks ka põhjus ole selles, et ma lihtsalt ei räägi neile. Ja olgem ausad, järgmise video põhjal te võite tõesti arvata, et miks ma ei ole rääkinud, sest ma lihtsalt, see on lihtsalt liiga kuum teema, et rääkida. Aga alustame selle asjaga pihta. Siin on esimene kuni kuues klass. Liikudes nüüd ajas tagasi, rohkem tagasi kui siin põhikool ja põhikoolist veel aastaid tagasi, siis siin on esimene pilt, mis on minust kunagi tehtud. Ma pean tunnistama, et ausalt öelda ma ei mäleta mitte midagi. Ma ei mäleta vähemalt kui vana. No vähemalt 5 aastat oma elus ma kohe kindlasti ei mäleta. 5 esimest aastat ma ei mäleta. See, võibolla sellel on ka mingi põhjus. Võibolla ma ei peakski mäletama. Võibolla peaks, vahet ei ole. On ju. Nii, sel pildi peal ma siis olen, ma ei teagi kui vana. Võibolla mitte isegi aastat, aga jah. Nii, liigume edasi järgmise pildi juurde. No siin olen ma juba 4 korda vanem kui esimese pildi peal tõenäoliselt. Vähemalt niimoodi on selle pildi taha kirjutatud. Ja nüüd lähme aega, tänapäeva siis. Ja see olen mina praegu. Ainu. Nii. Lähme nüüd põhiteema juurde. Nii, esimene klass on ju. Kõikide jaoks on tõenäoliselt esimese klassi minek olnud üks suur. Ma ei suudagi sõnadesse panna. See on lihtsalt midagi erakordset on ju. Sa lähed sinna ja siis sa näed seda rahvamassi. Olgem ausad, Võru Kreutzwaldi gümnaasiumi esimesse klassi minek oli nagu what the hell on ju. Tegelikult ka esimene päev tundus suhteliselt okei on ju. Läksime sinna on ju koos kasuvennaga, sest olgem ausad, tollel ajal ma elasin veel koos kasuema ja kasuvennaga on ju. Nii. Ja siis läksime on ju. Ma üritan seal mõned pildid ka sisse panna nii palju kui võimalik, on ju. Olgu, aga jätkame. On ju, ja siis läksime ja siis esimesed klassid olid suhteliselt sisseelamise aeg. Kuna ma elasin lähedal, siis oli mul suhteliselt lihtne kooli käia. Kõige rohkem 200 meetrit vast oli vaja minna, kui niigi palju. On ju, koolimaja oli kogu aeg kodu lähedal. Esimestes klassides sai ikka igasugust jama tehtud. Tähendab, kas just jama, aga lihtsalt sai oldud nii nagu ise oled ja siis lihtsalt oli suhteliselt savi kõigest, no. Ega siis mõte ka ei töötanud võrreldes sellega, mis praegu on ainu. Nii, aga noh, esimestes klassides sai vähemalt mul üks asi selgeks, et sõprade leidmine on ääretult lihtne, kuna Vilja tänavas oli lapsi nii palju. See oli lihtsalt pööran ainu. Iga nurga peal, kui sa läksid, oli enda vanune inimene ja siis oli neid sõpru nagu liiga palju, on ju, siis ma tegelikult sõpru ei saa kunagi liiga palju olla, aga neid oli palju, on ju, võrreldes sellega, mis praegu siin on, kui ma vaataks näiteks aknast välja, ma ei näe praktiliselt ühtegi inimest, keda ma tollel ajal tundsin. Absoluutselt kõik on kas läinud kuugi välismaale, teise linna või kuugi mujale kolinud siit Võrulinnast. Igatahes enam neid ei ole. Siin on ainult paar inimest, keda ma tean, kes on põhikoolis saadik siin. Mõned on ka juurde tekkinud siin, aga
sellest kunagi hiljem. Igatahes, praegu ei ole siin enam mitte kedagi. Suhteliselt üksind olen siin. Mis on suhteliselt niru tunne. Olgem ausad. Üksind olemine on kõige hullem asi üldse. Olju. Tollel ajal oli, siis kui ma veel põhikoolis olin esimestes klassides, siis sai üks asi õpetajatele, sai vähemalt minu suhtes, suhteliselt kiiresti selgeks, et ma olen suhteliselt tagasi hoidnud. Võibolla tollel ajal ei olnud see nii hull kui praegu on, sest olgem ausad, nüüd olen ma ikka liiga tagasi hoidnud. See video on lihtsalt purse, mis lihtsalt ei suuda enam sees hoida ja lihtsalt on vaja rääkida. Igatahes õpetajatele sai vähemalt üks asi selgeks. Mul on pea kohutavalt hea. Ma võin luuletusi ja näidendeid ja igasuguseid tekste lugedes, ma võin kõik pähe jätta. Absoluutselt kõik, mis tuleb, kõik lihtsalt läks kõrvadest sisse, vaat enam välja ei tulnud, siis ta jäi sinna ja siis lihtsalt oligi, no. Iga kord, kui meil oli mingi pidu, ainu mingi üritus, kas mingi pidupäeva puhul või oli lihtsalt niisama koolilõpu puhul, siis pidevalt oli selliseid olukordi, kus mina mingil põhjusel sattusin alati pearolli. Küll ma tegin isadepäeval, emadepäeval, igasugustel muudel üritustel, küll ma lugesin luuletusi, tegin näidendeid, isegi laulsin kunagi. Nüüd enam seda laul, mis nii palju ei ole. Tegelikult pole üldse olnud viimaste aastate jooksul. Ei ole lihtsalt laulu häälenud. Sa isegi laulukooris käidud põhikoolis mingi aeg. Mingit teises või kolmandas klassis või natuke hiljem neljandas viiendas. On ju, siis oli kõik suhteliselt okei. Aga mingil hetkel sai laulukoor läbi. Küll kõik need muud asjad, kõik näitlemine ja kõik see jäi on ju. Tollel ajal polnud mul absoluutselt mingit hirmu. Mul oli täiesti üks kõik laval olemisest. Ma lihtsalt olin, ma tegin seda, mida ette anti on ju, ja kõik oli lihtsalt. Ma ju tegin oma asja ära ja siis küll plaksutati ja selline asja. Kõik oli üldse väga tore on ju. Aga see asi pidi ka millalgi otsa saame, olge ma osa, et see sai. Ühel päeval see lihtsalt lõppes. Kõik sai läbi lihtsalt, aga olge ma osa, et ma olin tolles ise ka süüdi. Nii et, jah. Praegu on muidugi võimalusi käia ja teha, aga laiskus ei viitsi enam. Ja noh, põhikoolis hinded parem ei taha teada. Mõnedes ainetes, noh, kus näiteks eesti keeles olid hinded normaalsed. Aga ma ütlen, et ülejäänutes ainetes ei. Kindlasti mitte suhteliselt kehv. No ma olin, ütleme niimoodi, et ma olin keskmine õpilane. No. Tegelikult keskmisest natukene madalam. Mitte ka see kõige kehvem, aga mitte ka see nagu keskmine. Igatahes tollel ajal, aastatel 2000, 2001, 2002, oli kõik suhteliselt lihtne. Koolis käimine, kõik oli lihtne. Nüüd enam ei ole, kindlasti mitte. Nüüd ei taha enam üldse kooli minna. Siis oli küll kihk, et läheks kooli on ju hommikul, iga hommikul on ju, oled enne kukke üleval ja juba hakkad minema kooli on ju. Aga olgem ausad, põhikooli ajal oli ka selliseid ekstreemsemaid olukordi. Kõige eredamalt, mida ma arvan, et suurem osa teist, nendest kuulajatest vähemalt ei mäleta seda kohe kindlasti mitte. Nad mäletavad võibolla mingit osa sellest, aga kõik ei mäleta, nii et ma räägin natukene lähemalt. Oli neljapäeva hommik, täiesti tavaline neljapäeva hommik, ma ei mäleta küll, mis kuupäev oli, aga päeva mäletan ma väga täpselt. Meil oli esimeseks tunniks oli meil, kas oli eesti keel vist? Jah, eesti keel on ju. Siis oli mingi sportlaste teema, just olid kas mingid võistlused on ju, mingid MM või olümpia oli läbi saanud, igatahes midagi oli. Ja Erki Noolest oli jutt ja siis me rääkisime on ju tähest. Ja siis just enne seda, see on nagu saatus on ju, just enne seda, kui ma sain suu lahti teha on ju, sest ma teadsin ühteist on ju midagi juba kahe kõrva vahel jäänud. Nii kui ma jõudsin suu lahti teha, ma jõudsin ühe sõna öelda.
Ja siis tuli tuletõrjealarm. Onju, siis ma ei saanud aru, mis toimus, onju, ma mõtlesin, et okei, okay, onju, aga siis pärast tuli välja, et kõik kupatati välja, onju, kõik tuletõrje, politsei, kõik olid kohal, onju, mingi täielik möll käis, kõik olime seal staadioni peal, onju, ja siis öeldi meile, et koolide tehti pommi ähvardus, onju. Me mõtlesime küll, et okei, okay, onju, kõik on rahulik, panime kõik minema, sealt tegelikult läksime kõik koju ära üldse. Nii, muidugi, mis... Epic fail oli see muidugi, et kõik need õpilased ainu, kes mu klassis olid ja mõned veel mujad klassidest, me kõik lõpetasime minu pool. Mitte kõik, umbes pool klassist lõpetas minu pool. Ma ei tea, kuidas see juhtus, minu pool kunagi nii palju inimesi olnud korraga. Mitte ühegi ürituse ajal. Mitte kunagi. See oli lihtsalt nii naljakas. Kõik tulid minu poole sellepärast, et nad ei saanud koju minna. Ma ei tea, kas sellepärast, et neil ei olnud toa võtit või vanemaid kodus või mida iganes. Onju, siis me tulime minu poole. Onju, vahepeal käisime ikka väljas ja käisime seal koolimaja juures vaatamas, et mis seal toimub, onju, sest olgem ausalt, huvi oli suur, onju. Ja siis olime lihtsalt niimoodi ja siis vaikseto päe möödus, olime minu pool. Mida me tegime? Ah, PlayStationit mängisime. Siis oli nagu, tollel ajal oli PlayStation ikka päris kõva asi, no. Mängisime siin PlayStationi ja siis tegime suhkruvett ja tõra. Toi oli ikka kõige eepilisem, tegime siin suhkruvett ja kõime sellepärast, et närv oli ausalt öeldi ikka päris pingulna. Käis on ju lihtsalt peas, et oi fuck on ju, kui nüüd kool õhku lastakse, mis siis saab on ju. Olgem ausalt, toi oli kõige, sest pommiähvardus oli tegelikult nali. Toi on tegelikult mingi pommi ei olnud on ju. Aga üldiselt nad esimesed 6 aastat kulgesid suhteliselt ühtnemoodi. Onju, kogu aeg olid no siis kui üritused olid, siis olid ise see nagu tankipanti kogu aeg. Esimesed 6 aastat ma olin pidevalt, iga aasta oli vähemalt 2 näidendit, kus ma olin peaosas onju, kogu aeg. Ikka uuesti ja siis kuni 6. klassini ma ei osalen me veel ühelgi suuremal võistlusel, lihtsalt kooli sees niisama igasuguste koolilõppu puhul ja siis näitasime seal on no. Siis kui teised hakkasid kooli lõpetama, siis meie näitasime, me tegime rasket tööd. Aga noh, eks see parandas ka mälu natukene vahepeal. Ja siis kõik muud kui luuletusi oli nii palju. Aga kusjuures ma vaatasin, mäletan, mõnedel oli luuletust õppimine, aga õudus, noh, neil ei jää lihtsalt pähe. Mul oli niimoodi, ma lugesin luuletuse läbi, on ju, paar korda, ja see oli mul juba esimene salm peas, on ju. Lugesin veel paar korda läbi, siis mul kui korrutasin, lõpuks jäi pähe, on ju. Mul läks luuletuse õppimiseks mingi alla poole tunni, kõige rohkem läks mul pool tundi. Tol hetkel, ega ma siis ei mõelnud, et võibolla on ju, et peale kooli, et mis siis teha on ju, läheks näitlejaks või midagi, ei, siis oli kõik suhteliselt ükskõik. Aga peale seda, kui too läbi sai, hakkas igasugused asju ootma. Ma ei mäleta, kas oli 6. või 7. klassi lõpp, kui minu kasuema ja kasuvend ära läksid. Igatahes peale toda hakkas asi minema natukene käest ära. Aga sellest käest ära minekust räägime me järgne kord. Nii et tänan vaatamast, mina olen Kristjan Küma ja kohtume järgmises videos, kus meie teemaks on 6. kuni 9. klass.